Karbi Anglong Digital News Forum Bukajan Subdivision Aru Sengpon lo masih Bukajan along Bukajan Subdivision along di Japonji apaan bangke ning thiklong athima alang litum ke langdam pulote nilitum pen stami senior most peak lang alang litum along ke nilitum thangta ningjidun un elang si alang litum aphan si nilitum lapisona bang pu tum si mai pu tek pon lo masih langli lake presiden ke Klengdun Tirang alang li pansin litum presiden api pek pon lo lapen ke secretary abang ke anon Tirang pansi pek pon lo masih alang litum labangso Bukajan Subdivision Digital News Forum ke Japonji pan ke nilitum thang kasik sak avide ji kusin nilitum ning thelo ke alang litum ke senior most tapen ke thexer akang tangkrin atum si labangso Digital News Forum abangke Japon ko kusini News Forum aro ke sengnan ko abangke digital platform along kaching room digital platform along ke claim pherang ke dum an abangke isibet dona ku pensi nilitum central stami pulo di pulo sin nilitum pulo ke dam tang suri hini reng ko thomanin kan sila som thosi aro bane labangso hada ke house aisi lo posi house pen anpar house long on birta ke paleji ke pherang ke claim bang tum si paleji sila bangso pherang ke tum ans tame ning isi do nangji cerap cetu nangji pupensi la bangso digital ke aru nili tum seng pon ko athe dak stame do ma didi kame claim pherang ke digital platform long ke claim tum do la se hala dak stame isi wet do nangji digital long ke claim tum ans tame isi wet do nangji pupensi nili tum ke mang pensi la bangso ala pen ke kidu kisung ke